Ya. Wah, serem apa meneh? Jadi di dalam remisi ini ada beberapa lokomotif uap dan lokomotif diesel yang sudah tidak dipergunakan. Untuk lokomotif dieselnya itu ada salah satu lokomotif diesel yang pertama masuk ke Indonesia setelah zaman merdeka, yaitu Ruston D1 buatan Inggris. Itu secara umur lebih tua daripada CC200. Yang Ruston itu buatan 1952, sedangkan CC200 itu dibuat 1953, mulai operasional ya sekitar 1955, 54 lah. Jadi lebih tua daripada CC200. Terus di dalam lagi masih ada loko TM5, Tasik Madu 5, 5A5B tidak salah, ada Tasik Madu 4. Terus ada beberapa loko-loko yang PK-nya besar antara 190 sampai 120 PK. Jadi di bawahnya yang bongsor tadi itu. Jadi sebenarnya di sini masih banyak loko yang sebetulnya ada yang masih bisa dioperasikan, ada juga yang sudah afkir dan nanti nggak tahu kejelasannya mau diapakan. Seperti itu. Terus ada juga ini beberapa calon kereta wisata yang mungkin untuk keluar dengan sistem suspensi seperti bogi K5. Ini sebenarnya dulu sempat dipakai, tapi terus dinonaktifkan karena jalurnya terlalu sempit, ini sudut beloknya, jari-jarinya terlalu sempit. Jadi akhirnya dikandangkan di dalam sini. Ya ini ditunggu saja, mungkin tahun depan sudah keluar kandang. That's right. Nah, jadi ini kan jalur masih kepake, tapi hanya waktu musim giling aja. Kalau dilihat, yang ini tuh jalur masuk ke arah Gilingan, jadi ke stasiun Gilingan. Yang sana itu kren baru, yang kelihatan ada atapnya itu stasiun kren baru. Sebelum di sini, itu krennya di depan sana, di dekat pintu masuk kita tadi. Bongkar di sana, ditarik pakai TM6 lewat kampung sampai ujung sana, terus dimundurin sampai sini. Nah, berhubung semakin lama semakin dirasa semakin tidak efisien, krennya di depan dimatikan, dibangun di sini, pindahannya dari truk tebu langsung ke lori, maju sampai ujung depan sana, terus mundur lagi langsung masuk Gilingan. Jadi nggak sepanjang dulu prosesnya, tapi ya sungguh disayangkan ya, jadi eksotismenya hilang ya karena nggak lewat kampung lagi. Sungguh disayangkan. Setiap tahun jam berapa? Ini apa tidak sih? Oh iya, kalau saya ketinggalan, kuah.
kabel.